بهم وإمتى نخدم بكل diagramme. وغادي نعطيكم واحد la méthode بالنسبة les étudiants اللي كيخدموا ou bien اللي عندهم les examens، كيفاش يلقاو les différents diagrammes من واحد ال texte، من واحد le cas ولا cahier de charges ولا spécification de besoin. Donc كيفاش نديسينو هاد les diagrammes à partir un cahier de charge. Donc هذا هو le but ديال هاد la vidéo. نبداو باول diagramme شفنا واللي بزاف فيهم كامل، هو le diagramme de cas d'utilisation. وقلنا ان هاد le diagramme هذا كنخدمو به ملي كنبغيو نديطايو واحد ال besoin ولا ملي كنبغيو نديسينيو واحد les actions، يعني ملي كندويو على des actions اللي دارهم واحد l'utilisateur. Donc à partir هاد la définition نقدر نقول لكم انه عندنا deux choses. عندنا اول حاجة هي اكسيون وثاني حاجة هي utilisateur، مفهوم؟ Donc انا امتى كنبغي نخدم بهاد le cas d'utilisation؟ امتى كنحاول نديسيني؟ ملي كنبغي نعرف واحد l'idée، واحد l'idée générale على le projet ou bien l'appli، مفهوم؟ Donc انا ملي كنبغي نعرف على واحد l'idée، ملي كنبغي نعرف ou bien نديفيني واحد l'idée générale على اشنو كدير ليا l'application، les différents traitements اللي كدير ليا و les utilisateurs اللي غيكونوا في هاد l'application، هنايا كندير le diagramme de cas d'utilisation، مفهوم؟ ونعطيكم واحد l'exemple. عندي واحد l'appli par exemple اللي باغا دير gestion de stock، مفهوم؟ Donc كنقول ان le but ديال l'application هو la gestion de stock. وهنايا كنحاول مثلا في ال diagramme de cas d'utilisation كنحاول نديفيني les utilisateurs، شكون اللي غادي يخدم ليا بهاد l'application، مفهوم؟ Par exemple le directeur ou bien le manager. علاش غيكون عندي le manager؟ Par exemple باش يدير ليا le suivi. Donc le suivi c'est une action، مفهوم؟ Par exemple غيكون عندي مثلا واحد ال magasinier اللي غيبدا يرونسيني ليا par exemple le stock، مفهوم؟ يرونسيني ليا les informations على le stock اللي كاين et cetera et cetera، مفهوم؟ Donc هنايا كنحاول هنايا كندير les utilisateurs اللي غيخدموا ليا ب l'application و les actions اللي غادي دار في l'application، اشنو غادي ندير في l'application، مفهوم؟ Donc هذا هو الهدف من le cas d'utilisation، ياك؟ قلنا انه كناخذ به idée générale وكنحاولوا نعرفوا فيه شكون هما les utilisateurs اللي كاينين و les actions اللي كنخدموا. Alors بالنسبة les étudiants نعطيكم اللاصق. اللاصق هو انه الا بغيتي ديفيني le cas d'utilisation عندك جوج حوايج. اول حاجة كتقلب على الفاعل. الفاعل هما les utilisateurs، من سيقوم بالفعل، مفهوم؟ Donc الفاعل هما les utilisateurs، من سيقوم بالفعل. كيف ما قلت لكم غتقلبوا على الافعال. الافعال هما les actions، مفهوم؟ Donc ملي كتشوف قام فلان، فعل فلان، donc راه فلان راه هو un user، un utilisateur، مفهوم؟ ملي كتشوف فلان، فلانه، مفهوم؟ راه utilisateur. Les verbes كيديفينيو les actions. قام فلان بسرقة مثلا، ماشي سرقة ولكن المهم كنقول لكم مثلا فلان مثلا غادي accéder مثلا ولا غي t'authentifier في l'application. S'authentifier c'est une action، مفهوم؟ Donc c'est un verbe، غادي نديرو action. Donc هنايا ملي كنبغي نديفيني هنايا le cas d'utilisation كيطلب منك، وكاع les examens كيطلع كيعطيك واحد l'annonce وكيقول لك واحد ثلاثة les diagrammes مطلوبين عندك: cas d'utilisation، le diagramme de classe et le diagramme de séquence، مفهوم؟ Donc في diagramme de cas d'utilisation قلبوا على فلان وقلبوا على الافعال، راه بهم غادي نديسينيو le diagramme de cas d'utilisation. المهم انت ملي كديفيني هذوك الافعال كديرهم بحال هكا. Après كتبقى دير les relations، مثلا واش extend ولا intend. المهم هادشي كامل شفناه، نخليكم ترجعوا la vidéo ديال cas d'utilisation pour plus de détails، مفهوم؟ بالنسبة les experts ديال l'UML نقدر نقول لكم واحد الحاجة اللي مهمه، هو انه à partir la version 2.5 بدينا كنخدموا ب les OCL. المهم دخلوا les vidéos، ان شاء الله غتلقاو ال détails، مفهوم؟ Donc هذا غا لاصق خفيف ظريف، ما بغيتش نبقى نطول بزاف ديال le détail. نجيو لثاني diagramme، هو diagramme de classe. Diagramme de classe علاش كنخدمو به؟ وغالبا. كيكون الناس كيقارنوه مع Meurice. المهم، Meurice, c'est la méthode française pour définir les schémas de la base de données. مفهوم؟ Donc le diagramme de classe جا لينا تقريبا بنفس le principe، هو انه جا لينا pour définir واحد le schéma ديال la base de données. مفهوم؟ اشنو كتكون هاد ال schéma هادي؟ اشنو جات دير؟ الهدف منها سيدي هو تكون عندنا واحد une vision، خاصها كيعطينا une vision globale على اشنو غيكون عندي في la base de données. Donc ملي كنجي انايا هنايا في cahier de charge، كنحاول نشوف اشنا هما les données اللي غادا تجيري ليا l'application. مفهوم؟ Donc هنايا في diagramme de classe، diagramme de cas d'utilisation، شفنا الافعال، les verbes. المهم، هنايا في diagramme de classe كنحاولوا نشوفوا اشنا هما les données اللي غادي يتريتاو ليا au sein de l'application. مفهوم؟ Donc مثلا غيكونوا عندي مثلا هنايا gestion de stock، غيكونوا عندي des informations sur le produit. مفهوم؟ Donc le produit غيكون عندي une classe produit. اش كيكون في هاد le produit؟ Par exemple, libellé، مفهوم، ID، code-barres. المهم، ce sont des informations على le produit. غيكونوا عندي des informations sur les utilisateurs. Par exemple, chaque utilisateur a un compte. Par exemple, compte، اش كيكون في هاد ال compte؟ Email، rôle, par exemple password الا ما كنتش كنخدم un SSO. مفهوم؟ المهم، كنحاول ندير l'ensemble ديال les attributs qui vont être traités au sein de l'application. Au sein de l'application. مفهوم؟ سمحوا لي على الخط ديال الطبيب، ولكن سمعوا الشرح. مفهوم؟ Donc هاد diagramme de classe كيتعتبر parmi les trois premiers diagrammes اللي كيديسيناو ملي كنبغي نديفيني un projet. اي projet كتبداو كيكونوا ثلاثه les diagrammes مهمين ومهمين بزاف: le cas d'utilisation, le diagramme de classe et le diagramme de séquence. مفهوم؟ Donc قلنا ان le diagramme de classe، نعاودها ونعاودها، le diagramme de cas d'utilisation كديفيني فيه les utilisateurs, les actions et la relation entre les actions. Le diagramme de classe, en fait, c'est pour nous donner ياك une idée générale على les données qui vont être traitées au sein de l'application ou bien les attributs. Troisième diagramme, عليكم سيدي، هو le diagramme de séquence. Le diagramme de séquence, علاش جا؟ جا باش يديتايي ليا en fait le diagramme de cas d'utilisation. مفهوم؟ Donc au sein de l'application كيكونوا عندي des scénarios. Parfois كنسميهم des scénarios، كاين اللي كيقول لهم des workflows، كاين اللي كيقول لهم، المهم تتعدد الاسماء. كتكون عندي واحد ال séquence d'actions، واحد ال workflow، واحد ال scénario. Par exemple, pour l'authentification, pour s'authentifier، كيكون عندي par exemple واحد l'utilisateur. مفهوم؟ اشنو كيدير ليا هاد l'utilisateur باش يدير l'authentification؟ مفهوم؟ Donc كنحاول نشد هذاك le diagramme, chaque cas par cas, cas par cas، وكنحاول نديتاييه. Donc هذا c'est le détail ديال le diagramme de classe. مفهوم؟ و chaque action كتقدر تكون un scénario هنا pour détailler ou bien pour décrire l'ordre chronologique. علاش؟ باش هنا كتولي عندي واحد la notion ديال la priorité ولا la chronologie ولا، مفهوم؟ حيت كتكون عندي واحد l'ordre. مثلا عندي مثلا le système، كندير الاكسيون الاولى كنشوفها، يعني كتكون هادي عندك le cycle de vie ياك. هنايا كيكون عندي des actions، مثلا هادي واحد، هادي جوج، la réponse ثلاثة، et cetera. Donc هنا ملي كتكون عندي واحد la notion ديال الوقت ou bien ديال le classement, bien ديال l'ordre ديال les tâches، هنا كنبدا نفكر في le diagramme de séquence. مفهوم؟ Donc كيف ما قلنا، كاينين 3 actions ou bien 3 diagrammes qui sont vraiment مهمين مهمين بزاف. عندنا le diagramme de cas d'utilisation اللي قلنا اننا كنديرو فيه les actions, les utilisateurs و les relations ما بين les actions. ما كيكونش عندنا واحد notion ديال الوقت. مفهوم؟ كتكون عندنا غير واحد la relation ديال اش من utilisateur كيدير اش من tâche واشنو هي العلاقه ما بين les tâches. مفهوم؟ كاين le diagramme de Clark اللي قلنا انه كيجي لينا باش نديرو واحد تكون عندنا واحد الرؤيه، واحد la vision على les données اللي غيكونوا عندي في l'application. Donc كنديفينيو les classes، les relations ما بين les classes، l'héritage، agrégation، composition، et cetera. هادشي غتشوفوه en détail ان شاء الله في ال diagramme ou bien في الفيديو اللي عندي في ال diagramme de classe. كيجي عندي ال diagramme de séquence. في ال diagramme de séquence، كيف ما قلت لكم، اننا كنجيو باش نبينو ou bien détailler واحد l'ordre chronologie ou bien chronologique ديال واحد les actions. وهنا كيكون عندي واحد l'ordre ديال les actions، مفهوم؟ كتكون عندي واحد، جوج، ثلاثة. Donc pour définir، كيف ما قلنا، واحد le schéma، هذا كيكون في ال diagramme de cas d'utilisation، كنشوفوه بحال هنا suivi، كيقدر يكون سيناريو، مفهوم؟ المهم في هاد la vidéo، في هاد la partie الاولى، كان هذا هو اللاصق ديال هاد les trois diagrammes ان شاء الله. كيف ما قلت لكم، فيديو خفيف ظريف باش يكون غا لاصق. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نحاول نديطاي لكم الفيديوهات، ال diagrammes الاخرين اللي شفنا في la chaîne. Ajouter واحد la notion بسيطة في ال diagramme de classe: ديما حاولوا تتبعوا les mots اللي كيساليو ب S. انا كندوي على les étudiants. غالبا ملي كتشوفوا واحد الحاجة اللي عندها علاقة ب l'application كتسالي ب S، produit مثلا، كاينين des mots اللي قلتو لكم في les vidéos بالنسبة للطلبة في السلسلة ديال diagramme ديال l'UML، خصوصا ديال ال classe. ملي كيكونوا عندكم واحد les mots clés كتعرف انه عندك classe، مفهوم؟ المهم ما نطولش هذا الفيديو بزاف. الا كان عندكم شي سؤال خليه، وغادي نحاول ندير live ان شاء الله باش نجاوب على هاد الاسئله. وما تنسونيش بالدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.